Angko ma·sija ningen anga ma·sia gimikkon. Aro uamangna agreba bang·a gipinrangba angko domki on·atgiparang donga. FIR ka·nana, jail-o chipnana, silai ra·e gogenna, mai dakana indikerang comment ka·emingana dagrangatgiparang donga. Anga maina hingen, anga right-kosa aganenga. Ong·gijakode bu·arede aganjaonga. Na·songara everyone has the right to freedom of speech ingipako niksrangkujama? Nikkujaode Article 19-ko Google-o search ka·eming name dake poraie nibo. Sala no·ong angkode kutip ka·e, atti gongga ra·e, a·ba kokcheng olimingana, kal·e rim·e cha·ana, a·isranggija gita dake nikama? Angaba ID card donga. Ia Article 19-o pangchakemingana, angaba saksa uneducated mande ong·omangba, Indian citizenship ong·paemingana, kakketko aganpana right donga. Na·song gita dakgipa manderang gari sali salimingana, candidate-ni nokcha tangka ropi cha·na, wakkal dakbri kokreng olrikae dakna man·jawaniha angni rakatana sa·dik ong·jok hondea. Angni video-ko Tik donga abi nang·ni agana. Ang nang·ni aganakon dakpile ong·e nikchimota abi, indiken aganataribo. Kutip ka·jokonode, ate gongga ra·jokonode, chola kentako ganjokonode, uija gita ma·sija gita nikama, mo abi bang·a manderangan ganding chindingko niariba bilongen mandeko onchepna aro mikchepna man·aromo. Bang·a manderangko nika, chingsongrangoba indike dakgiparang bang·a, nokdangko niari, chola ba·ra ganako niari, onchepna am·giparangba donga. Saobarangde uiba ma·siba, mainiba giminsa chola ba·ra ong·siako ong·dangako ganeba kam ka·e cha·enga, ukon ma·sichakna nanga. Ma kam ka·e cha·giparangde, ate gongga ra·jokonode, godal ra·jokonode, chola ba·ra kentako ganjokonode, poraie skie donggijagiparangsa, poraie skie donggijagipararasa, uigijagipa manderarasa kam ka·e cha·a gita nikaiama. Uigipa manderangba kam ka·e cha·enga, uigijagipa manderangba kam ka·e cha·enga. Uni gimin maming saloba chola ba·ra kentako ganana, ate gongga ra·ana mandeko mikchepnabe, uigipa ma·sigiparangba kam ka·e cha·enga, ukon ma·sibo mo abi ane namnikbejok abi nang·ni inata.